Wunpawng mung shanglawt hpyen dap 83 dap ba, 827 dap dung ginra, Sama Ba lahta bang gaw Manlet mare, Lawu Sara kawng kaw Jun shata 26 ya shana de hkying 3 aten daram hta, kawk ngu yang maga kawn lung wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 250 dap ni hte, Wunpawng mung shanglawt hpyen hpung ni minit 15 daram, gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Wunpawng mung shanglawt hpyen hpung ni nga ai shara de, htu shadut shamu shamawt lung wa ai majaw, Wunpawng mung shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai lam na chye lu ai. Jun shata 26 ya jahpawt, hkying 5 minit 22 aten daram kaw na, hkying 6 minit 22 laman hta, kawk ngu yang post kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 424 dap ni kawn, namhka bu maga laknak kaba 40 MM hte 79 MM ni gap bang ai lam nga ai re. Wunpawng mung shanglawt hpyen dap 85 dap ba, 825 dap dung ginra, Salawng kawng mayan kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 387 dap ni mung, Jun shata 26 ya jahpawt daw hta, Nai O kadawng mayan de, 105 MM ngu maram lu ai laknak kaba gap bang ai lam na chye lu ai. Jinghpaw mung lahta sam mung ginra shara nkau hta, Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai majaw, gasat poi ni matut manoi naw byin nga ai re hte, Myen hpyen gumshem dap kawn, mung masha ni nga ai mare makau gup yin hkan, shani shana laknak kaba gap shadam ai lam ni mung nga ai re hpe matut chye lu ai.